Malika, tanemmirt i Ɛadila, yemma-m mazal-itt deg wulawen-nneɣ, d lekdeb win d-yeǧǧan isem-is ad yemmet. Ad nuɣal ɣer xalti Zahra, azul fell-am a xalti Zahra. Anɛam, aql-aɣ seg Nusedda lweɛda-nneɣ Ḥuriya, teǧɛel Rebbi f lǧiha tayeffust. Ncallah ad teǧǧ lbaraka i yelli-s d warraw-is, i leḥbab-is, i kra d-yusan akka ass-a, i kra yeččan ṭṭɛam-is, teǧɛel Rebbi f lǧiha tayeffust. Lɛecṛ lmuluk ad tili yid-sen, ad tili di lǧennet lɛulya, ncallah. Nekkni nusa-d ad s-nerr tajmilt ass-agi, nekk sɛiɣ yiwen ucewwiq, ad t-rreɣ i yelli-s, ad t-id-iniɣ am akken d yelli-s i t-id-iqqaren. Ad t-id-awiɣ am akken d Ɛadila i t-id-yennan. Xaṭer tasa-agi tettḥulfu aṭas i d-teqqar. Mi ara temmet yemma-s, tasa teqqar-d aṭas. Nettxil-k ay aferṭeṭṭu, Allah, Allah, ar tmeqbert ar yemma rzu. Ttxil-k rfed-as aɣummu, Allah, Allah, ẓer-itt-id deg umkan-iw. Ini-as yelli ma tettru, Allah, Allah, iḍ d wass d imeṭṭawen. A yelli fell-i ur ttru, Allah, Allah, ur ɣewwen ur ssefru. Am nekk am mi t-iruḥen, Allah, Allah, d aẓekka i texxam-iw. I d-ǧǧiɣ d lbaraka, Allah, Allah, i kemmini d leḥbab-iw. Aql-aɣ nruḥ, aql-aɣ nruḥ, ala nettraǧu lfutuḥ. La ilaha illallah, Allah, Allah, Muḥemmed Rasulullah. A leḥbab-iw, a leḥbab-iw, i wen-d-ǧǧiɣ tarraw-iw. A leḥbab-iw, a leḥbab-iw, ma d nekk i yekfa wudem-iw. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul, terzeq Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Ncallah, kra d-yusan akka ass-agi d jehd f sriwal lɛali, ncallah. Lmalik ad inta f lǧiha tayeffust, ad d-ccafuɛa di lmuqam akk i leḥbab-is, i wayla-is, i warraw-is. Ad nuɣal s ccafuɛa akk warraw-is i merra.